Khaphangni takhuk tei bukhuk song, tini belai kheno kha khammani kok sanani bagwi ang ma phaikha. Chwng thangnai salni romwi norokno kaisa koktwma phunukmani norok jotono saiman takhuk tei bukhuk song. Phiya norok o salnwi lukuni adong hwnwi, sak sakno neta hwnwi, sak sakno dophani samung tangnai hwnwi kok kotor kotor saui cherai chikonsa sajwkni somanno khaja mihimani, muchungya twtwi bono motom sumani, phan khe bono kwbakmani, a mangpilirokno nugwi Tiprasarokni reaction tamo? Tiprasarok tamo o koktwma nugwi borok tamo hin? Abono twiwi chwng belai kheno uanalaijak takhuk tei bukhuk song. Takhuk tei bukhuk song, ang tini kok hodani takhuk tei bukhuk songno hodao neta, luku adong, sijak, nukjak, lekha kwrwng hwnairokno ani kok tini swngmung tongo takhuk tei bukhuk song. Swngmung hwnkhe obo haino chwng wainwi koktwma phunukmani yagulo phano chini takhuk tei bukhuk song o koktwmano nugwi tamni bagwi siring siring, tamni bagwi bukhugo twi hapjak? Norok sajwk hai soman, cherai chikonsani mwkhang norok social media rogo nukbai khna, tabuk phano chwng mwkhang phiyokya, chini screen o norok a cheraini mwkhangbo nuglak, chwng phubo phunuglak, abo chini kaisa ethics. Chini media ni ethics, ontoto Kok Tripura media ni ethics bai chwng samung tango. Takhuk tei bukhuk song, nwng a cheraino nugwi nini sajwk hwnwi kha chongwi naile, nwng a cheraino nini hanok hwnwi chongwi naile, nwng nini a cheraino nini jaiti gusti ni sajwk ba bahanajwkrok hwnwi chongwi naile, kha riyokya de, kha saya gwja de? Chwng belai kheno uanakha takhuk tei bukhuk song. Uanamani ek number chwng uanamani wngkha takhuk Ananto. Bo bar bar jono phone khai sao, bo Facebook o live khe sao, koktwma thumnairokno kok thumwi bo saka. Phola Kwthar tongo bini loge. Phola Kwthar bai bo sajago 1000 bosor bo raja chanai hwnwi. 1000 bosor raja chanai kwthang tongwi buma bai bo tongnai, bwsajwk bai bo tongnai, bwsajwkni ogo, o cheraini ogo je bwsa achainai, abo wngnai Jisu. Tongmungno Tiprasarok siring siring khe tongo tabuk jotono. Tai Khristo dhormono palainairok, bugra Apha Kaitharno poito chanairok, o Bible no poito chanairok tabuk phano siring siring, kaisa press release kwrwi, kaisa reaction kwrwi, kaisa phai condemn khaimani word kwrwi takhuk tei bukhuk song. Bobo hai borok. Norok poito do khai 1000 bosor Ananto Debbarma hai jottoni sai Tripurani Tiprasarokni bisingo obo hai khe seleng, obo hai khe samung hamya khainai boni sakni, boni sago Jisu achainai, bo 1000 bosor thangnai hwnwi cheraino bo tongnai, bumano bo tongnai. Abo norok poito chao. Aboni bagwino norok siring siring tongo Tiprasarok. Ang koina muchu, ang bo Bible to takhuk tei bukhuk song, ang norok bahaino Bible tongo, Bangla tongo, English tongo, Kokborok tongo, joto Bible ang bo narwgo, ang bo porio, ang bo borom rwo takhuk tei bukhuk song. Phiyaba obo hai word jodi tongmungno kebo ani bwskango jodi sai tongkha khe, ang abo gosei nai maya. Phola Kwthar bai sajago, bumano bo tongnai, bwsano bo tongnai, bwsani bohogo je acharai achainai bo Jisu Khristo wngnai, abo ang gosei nai maya. Tamoni bagwi norok gosewi tong tei tabuk swk jora twi? Swngmung ani simi norok bag khaiklaiwi, coat chumui, tai khaui, girjao thanglaiwi, girja nok kaham tangwi, gari kwtal kwtal pailaiwi, nok kaham kaham tangwi, ang Kaitorno palaio, ang Bugra Jisuno lobo hwnwi rwchablai mwsalai wngwi simi chwng tonglai sinai. Ang porikha Bible takhuk tei bukhuk song. Kunu sentence o ang obo hai khe maya. Kunu sentence o ang maya. Ang mankha, o tabuk cherai, takhuk Ananto Debbarma bai o cherai muchukya twtwi motom sujagwi tongkha, muchukya twtwi thujagwi tongkha, muchukya twtwi khaja romjagwi tongkha, muchukya rokorjagwi tongkha. Kaisa kaisa khe norok photo nai nai baidi. Khariyokya de? Khoroksa borokni khariyoknai kwrwi de, kaisa motha phano norokni abono twi bokhorogo habya de, condemn khainani, o cheraino justice rinani. Ani chaya phano wngkhna takhuk tei bukhuk song, ang Bible romwi sao. Bugra Jisu Apha Kaitor kwthang haino hai o prithibio tei achai phai glak. Tongmungno o elembago swijak koktwma kahamno chwng porimani, aboni naharmungno wngkha ani sak sakno ang swnamnani, luku bai tongnani, hoda bai tongnani, hodani chaya chukyarokno chubanani. Chini brain, buddhimota, chini rwngmung, chini elem, chini gwrwng, chini uktino sothik jagao chwng phnangnani, abo se o elembago swijak tongo, takhuk tei bukhuk song. Chukya borokno chubanani, nukya, bahai khe hamya kwlwgwi tongnaino kuchuk tisanani. O tong kaham se chwngno o Bible phwrwngo. Hingke o cheraino justice rinani bagwi abo bo chini o Bible o tongo. Cherai tabo justice maya wng tongkha. Bo rang bai, manwi bai, bo sikri sokro khaijakma bai, buma bai bujakma bai, buma bai hamya hwnjakma bai, bo tini muchukya phan tongwi ma tongwi tongkha. Obo hodani jottoni se seleng tabuk swk jora twi Tripura hasto 70-80 bosor chwng chini Tiprasarok Khristian wnglaimani yagulo Khristianni kokno twiwi obo hai khe durnam khlaimani jottoni se kotor patmung bukhuk twi phaikha, abo wngkha takhuk okra Ananto Debbarmani bukhuk twi. Phiyaba chini takhuk tei bukhuk song, ang koinai, ang kwbangma takhuk bukhuk songrok ano malai khe sabaio, hodani bagwi, dophani bagwi hwnwi girja nogo suri laio, kap laio, goirok laio, mwsa laio, rwchap laio hwnwi. Hodani bagwi, dophani bagwi, even Komol Koloi, ayuk lokthun Komol Koloi no Kaitor hamari khlaithun hwnwi porjonto no kap lainai tong hwnkhe, why not? O bukhukni bagwi tamoni bagwi kapya wngnai? O bukhukno chwng tamoni bagwi justice riya wngnai? Bono a kundulni, a yogwi maya kuani bono toksa hai khe phiyogwi manani, phiyogwi rinani nini ani chini jotoni samung ya de. Kok kaham sanai rok, Bible romwi kok sanai rok, kotor kotor preacher rok, father, pastor, je saphano tongthun, bishop, je saphano tongthun, ani humbly request, takhuk tei bukhuk song. Ani belai kheno ang tini Bible romwi kha rwya ang kok ma saka, takhuk tei bukhuk song. Tongmungno buini jatio omo hai tongmung patiwi tongkhe, tongmungno buini dophao obo hai patimung patiwi tongkhe, tamo wnglai khamo? Chini hodani seleng, chini hodani tusumuino hwnani chini phan kwrwi kha da? Ang Kaitorno bo sanai tinini simi. Tiprasarok, o hasteni Tiprasarok nono siniya kho. Tongmungno Kaitor, Bugra Jisu nono jodi tongmungno hasteni lukurok sini tongkha hwnkhe, tini o cheraino justice rina bagwi simi Khristian ya. Joto lukurokno Tiprasarokno swkangwi phaibai khamu. Nono siniyani bagwino tini swkangwi phainani kok thaisa sanani rwnglailiya chini Tiprasarok. Nini koktharno phemlogwi, nini kok kwtharno hamya sawi, nini phola kwtharno hamya sawi tongbaio Tiprasa rok. Abono sa se chini Tiprasa o tong kwthar twi tongnai rok, Bible twi tongnai rok, kok phirokna ringya, kok sana ringya, condemn khaina ringya, press release khaina ringya, sir kwthwi thanda, thwi kwrwi silo. Tamo wng bai kha takhuk tei bukhuk song? Phiya Kok Tripura, chwng ang kha khaio, Kok Tripura chwng yakar glak, o cheraino chwng justice rinai. O cheraino chwng justice rinai, bwswk jora hakchal chwng thangwi man thangnai. Obo kaisa crime. Dophani belai kheno sileng. Obo sexual harassment, Kaitorni mungwi, Bugra Jisuni mungwi belai kheno samung hamya khai tongmano norok bahai khe siring siring nogo achugwi tongwi mankha. Shameful. Shame. Tabuk khe ang chini Khristo dhormo palai tongnai rokno koiliya. Ang koinai dophao chwng hai kha gwnang, Kok Tripura hai kha gwnang. Obo hai yogwi maya wng tongnai, kasrepjagwi tongnai, satokjagwi tongnai borokno bahai khe sosai tubui phaiman hwnwi chinta khainai, uansuknai rokno ang koinai, takhuk tei bukhuk song swkangwi phaidi. Buini dophao obo hai patimung wngkha khe, tongmungno kwthar elembakni kokno phemlogwi buino omo hai khe tongkha khe, abo bo jaga sogwi khamo, chwng nuklai khamo. Phiya obo norok tamo private matter hwnwi de tong? Obo private matter ya. Bo takhuk Ananto Debbarma bo sak sakno luku adong swnamo. Bo sak sakno dophani leader hwnwi tabukbo sai tongkhu. Sak sakno lukurokno bo bai kwrwng kha hwnkhe teibo hamari manai hwnwi bo sai tongkhu hwnkhe bo public figure hwnkha hwnkhe bo public no jawab ma rinai, bo public no ma sanai. Aboni bagwi public litigation petition bo haino boni against o ongna nango. Boni against o harassment, sexual harassment, boni against o minor girl ni rape case bo haino chwng khaina nango takhuk tei bukhuk song. Aswk se chwng khai manliya hwnkhe choba taibo kotor rokno chwng bahai khe chari lai sinai takhuk tei bukhuk song. Obo dhormoni kok ya. Obo khariyokmani kok se kaisa bukhukni phasing. Obo human right violation se. Obo belai khe satokmung se. Elembago bar bar, bar bar yogwi maya seleng satokjakmani. Soitan kebuya, soitan nini bisingo tongo, soitan. Hindu ni bisingo Hindu bo soitan tongo, Khristan ni bisingo Khristan bo tongo. O soitan bo siniliya chwng, kaham bo siniliya. O soitan ni phasing khorang tisana bo chwng ringliya hwnkhe Tiprasa rok boro thangwi tong, boro ang sasamani takhuk tei bukhuk song khikrok nukjak, bokhorok huijak hwnmani. Oram oram no ma sao, bo jaga khe Tiprasa rok khorang tisana nang, bo jaga khorang tisana nangya. Obono hwno khikrok nukjak, bokhorok huijak, takhuk tei bukhuk song. Ang obobo sana muchungo, takhuk Anantoni logi o boni gana gini yagra yaksi kwbangma leader tongo, sak sakno lekha kwrwng, sak sakno dophano mwthangnai, sak sakno church rogo jotoni kok sanai kwrwng hwnai rok, norok twi twino, norok sitwi twino a bukhukno loge tontonwi, quarter o je bukhukno loge tono, a tontonwi girja tlang laikha, suri laikha, norok sitwi twi hai khairwi tongo. Quarter rogo kwbangma patimung wngkha, puila phaising a cherai soya rok wngwi norok quarter ni gana gini lukurok kwbangmano sai mano. Phiya kei khoroksa o cheraino aphuru jimino phiyoknani bagwi kebo chubaliya takhuk tei bukhuk song. At least tabuk to chubalai bai di, tabuk to phiyok sidi, lachima bai kirima bai, satokjakma bai, rang puisani phunukjakma bai o cherai yogwi maya wng tongkha. Norok silai de kiri tong? Silai no ta kiri di takhuk tei bukhuk song. Ang agini sao, dopha hoda lukuni bagwi, dophani khoroksa takhukno chubanani thani jodi kebo ano kogwi butharwi rinani hinkhe khe ani khaklap swkang tongo hwnwi ang samani. Tabukbo takhuk Ononto, ang jodi boni o news, boni obo hai lukuni seleng wngwi buino phunukmani oboni kok sathani jodi kebo ano kogwi butharnani hinkhe khe, I am ready. Ano buthar thu. Tobo phano ang justice ni bagwi kok salangnai. Obono mukti, obono mukti khainani ni choba. Obo hai rokno social justice. Takhuk tei bukhuk song, tabuk norok uansugwi naisidi, Tiprasa rokni hoda dopha bahai khe bising bising uri chai tongkha. Chwng sak sakno hino, lekha kwrwng hai, doctor, engineer hai hino, bangma se goti kwrwi obo hai patimung chwng ageno saka, kaisa bihik bai kaisa bwsai, tei kaisa bwsai bai tei kaisa bihikni koktwma rok ageno norokno samani chwng wai kwbangma samani. Bahai khe chini dophao obo hai khe hamya uri chai tong, tabuk norok sai manbai khna ble, obo simi ya kho takhuk tei bukhuk song. Kwbangma kotor kotor tongkho, oboni simi teibo kotor kotor adong leader rokni obo hai majra chini aro phai tongkho, chini aro sok paijak tongo, chwng yakarwi maya kho, jora naisingwi tongkho, takhuk tei bukhuk song. Leader, koktwma thumnai, bebak phasingni no rwchapnai, mwsanai rokni kwbangma thumjak tong chini thani o lukurok rohobaimani. Takhuk tei bukhuk song, chwng ereng ereng dophano majra silsawi, dophano hamya khaiwi, dophano sileng khainani muchuya. A bagwi je khainai boni phasing se choba songchana muchu. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk song, rang puisani halok hamya wngwi tongmani jora, Tiprasa rwng phasing jora chaya wngwi tongmani jorao hayungni joto boyar khogwino Tiprasa rok ungkulgo ungkulwi tongmani jorao obo hai khe bising bisingo dopha hodao uri chari tongnai borok rokno chwng karewi dophani sokogwi maya de? Bono chwng majra ri manya de hwnwi norokno sama se. Ang kha khainai takhuk tei bukhuk song. Tinini o koktwma ani kok khnamani yagulo khnani simino chwng poito tongo. Kok elembani kok kwthar sai himnai rok, church o kok kaham kaham sanai rok, at least Phola Kwthar no twiwi takhuk Ananto Debbarma je kok sawi Kaitorni kok kwtharno violation khaikha, at least aboni kok phirokmung ang mannai hwnwi chwng kha khaio. Kok Tripura kwbangma motha tongo, Baptist tongo, Roman Catholic tongo, oro Trinity tongo, oro ni Believers tongo, obo hai khaiwi kwbangma se motha tongo. Kaisa phano tamoni bagwi siring siring ang wana kha, ang wana kha, ang kiri kha, ang lobo lachi kha, takhuk tei bukhuk song. Phiya chwng belai no borok chikon, chwng belai no, ang belai no borok sileng dophani bagwi mungsa siya. Phiya ba takhuk tei bukhuk song, o sileng, o dophani hamya chwng jotoni se chaya chukya. Tongthai kwrwi, nokthai kwrwi chwng haino se tongwi tongjaknai takhuk bukhuk song, dophani hodani bagwi samung tang tongnairok. Chini o kokrokno khnaui phano chini o bukhuk, chini o sajwk soman. Boni justice mankha hwnkhe, bono justice ri mankha hwnkhe, abo se wngano Allah, mwtai tei Kaitorni bagwi kotor samung. Ang ani bahani sajwk tongo, takhuk tei bukhuk song. Jephru phano ang o cheraino mwkhang naisigwi naio, boni expression no naisigwi naio, ani sajwkni mwkhang hai ang nugo. Ang kha khaio norok bahaino abo haino wngjak khna. Tongmungno nini sajwkni saka jodi khiklai naikha khe, ang le khiklaiya phano ani kha rwlaimani, ani kha samani. Salnwi saltham romwi ang belai kheno disturb, takhuk tei bukhuk song, ang thwi si manliya o koktwma manwi. Ang kha khaio, takhuk tei bukhuk song, norok bo haino khaklabo tabuk phano bwkha tongkhe, bwkha thai tongkha hwnkhe, phaidi. Koktwma kaham swijakno ta kiridi. Aswk borok kwbangma norok sal phung sari suri laio. Suriyarok bo haino tongo. Obo hai hinkhe o Bible twi tongnairokno, church o hapnairokno chini dopha bo haino yasi surano, sileng hwnano. Tamo hwnwi kok thaisa phano tabuk kok saya hwnwi. A bagwi ang kha khaio, swkangwi phaibaiyano hwnwi. Phiya norok swkangwi phaithun, norok swkangwi phaiyathun. Kok Tripura ni choba tongnai, Kok Tripura series episode khai thangnai, jotokhon na aphuruno chwng mwthaknai o cheraino justice ri mankha hwnkhe. Phiya naisingwi tongdi, teibo kotor kotor takhuk Ananto Debbarma hai seleng Kaitorni kok phemloknaino twiwi chwng bo hai koktwma tubui tong nugano norok. Tini khwna tai dini bisingono bono chwng bwswk jora kubui bahai khe tong, borok kaham wngna khe tamo wngna nang, leader wngna hinkhe tamo wngna nang, chwng bono phwrwngnai, norok dopha hodabo nuknai. Takhuk tei bukhuk song, tini se jora tei aswkno chikonsa dophani selengni kok kebo chajakya hinkhe ani mungsa khainai kwrwi. Kebo jolijak hinkhe ani mungsa khainai kwrwi. Phiyaba khnana muchung khe khnadi, khnana muchungya khe khunjur boldi, naina muchungya hinkhe mokol muthudi. Phiyaba obo wngkha dophao tabuk patwi tongmani kubui jorani kok panda. Hambai je nai tongnairokno.